Sou, an éier mer mam Let's Play ufänken, Splatfest, dat éischt leeft hei grad. Dir gesitt, do sinn eis 3 Charakteren hei, eis Haaptcharaktere vum Spill. Déi danzen nach fläisseg hei mateneen an ech weis iech, wat dat éischt Thema war. Ech muss natierlech och schonn direkt soen, et ass zimlech awer e bëssen eidel hei op de Plaz, wann ee sou déi al Spiller vergläicht. Huet awer domadder sech ze dinn, dat een hei méi eng grouss Stad huet. Also et ass eben, wat hëlt een op eng op eng alleng Insel fir d'éischt mat? Kucken eng Kéier drop, d'Splatfest-Thema. Also geet och Datumen hei, et ass d'Halbzeit, si si lo déi éischt. Mir haten eis fir Team Werkzeug entscheet. Et gëtt och Team Fudder, also Iessen an och Team Spaass. An voilà. Ech soen iech net, wie gewonn huet. Ech wollt just eng Kéier kuerz erwähnen, kuerz am Let's Play mat undeiten. Splatfest geet nach ëmmer an voilà, dir gesitt hei e bësse sou eng Kéier Stëmmungsfeeling vu Splatville. An dat war et och vu mir wat Splatfest ugeet. Et geet elo lass mam offiziellen Tell-Trailer an da mam Story-Modus. Vill Spaass beim Video vun haut! Ech begréissen iech dann haut zur drëtter Episode vu Splatoon 3. Also mir kucke lo mol hei an de Krater erof, do sollt et haut higoen. Et ass ëmmer net e gutt Zeechen dat ee Bierg of geet. Dir gesitt schonn am Chat, dee leeft och schonn, den Eric ass alias CroRL schreift och mat. Wann ech net ëmmer mat reagéiere sinn ech grad hei gefuerdert, mee et geet haut biergof. Mir hat d'lescht Kéier hei d'Schlësselen. Fonnt. Mir ware fir Spürnasen an dem Level wéi mir klammen elo mol hei erëm erof. Voilà, do geschitt näischt, wa mer do erofjumpen a maachen eise Wee hei virun. Okay, hei wär dann eng Passage gewiescht, wou mer da kënnen zrécksprangen, obwuel dat do jo theoretesch och misst goen, erëm esou eropzekommen, soudatt ech grad déi Passage net verstinn. Oder mir gi mol einfach kucken, wat do elo opgesploppt ass. Nö, näischt. Einfach klenge Shortcut gewiescht. Soit, gi mer erëm zréck. Ähm, hei ass dann erëm een e klenge Kaddo, dee mer wahrscheinlech fannen. Ja, mir kréien e Booster. Äh, Kartenpäckchen. Wäert mer vläicht engem Part och nach eng Kéier e bëssen uschwätzen, mee et gëtt mëttlerweil a Splatoon, wéi bei Yugi oder wéi Pokémon, et ginn och Splatoon-Kaarten. Ech hoffen och vläicht eng Kéier am Real Life, datt e Kaarte ka collecten. Iwwregens, wa mer grad beim Thema sinn, ähm, Ech recommandéieren iech onbedéngt, benotzt déi Handy-App. Ech mengen, ech muss bësse méi do erof goen, ne? Ja. Benotzt déi Handy-App, well der kritt einfach vill gesot. Sou, packe mer dat dohinner. Ne, mir mussen nach bësse méi no eis hei. Dat ass ganz Ganz eekleg haut. Muss esou gutt no dru wéi méiglech an ass net evident dat do. An dat do klappt elo mat R. Kréie mer emol de Wee hei fräi gemaach, kréien dann den nächste Level da fräigeschalt. Dat do war wierklech eng eng jo Amiibo kafe mee ech ka mer och virstellen Eric, dat sou Kaarten a Splatoon 3 eng Kéier och nach geleakt ginn am Real Life. An de véierte Level ass onbekannt Gefor am Umarsch. Ech kucken eng Kéier sou déif hei erof. Ech wëll zwar net nach méi erofgoen, mee mäi Gefill seet, datt mir herno vläit an d'Loft iert si vläit kéimen erop. Et giff sou passe bäi wann et biergof geet, muss ja kee biergop goen. Mir maache elo amplaz nach vill ronderëm ze lallen en Timer. Jo, mir gi lo dann an de véierte Level, onbekannt Gefor am Umarsch a kucken dann, wéi mer eis haut schloen. Iwwregens, eise Salmini heescht jo dann ab haut Mister Goofy. Greetings hei eraus un de Kuroi, deen dat entscheet huet, alias Blackstar alias Eric. An starten hei. Iwwregens och eng Kéier Merci un de Marionette alias Melvin, deen, ok, et ginn dann haut Géigner erëm déi éischt Kéier, déi mer mussen schloen. Mir mussen nämlech déi ganz Zäit no enger Schriftrolle sichen. Dat heescht, dat Thema ass mol ofgehaakt, well laut him huet hien, dat gesitt der jo och offiziell an der an den Kommentarer, laut him ginn déi herno just an der Overworld, wann dat sou kann nennen, de Begrëff. Oh, du hues eng nei cool Plack fonnt. Dat heescht, dat gëtt och e bëssen Action, wéi dat ausgesäit. Okay, den hat mer schon begéint, hat mer schon gesinn. Et gëtt bësse sou lo mol den éischten Touch mat den äh, Géigneren souzesoen, déi eis oplauere wäerten. Also ech gi jo dovun aus, dat hei ass nach emol wéi en Tutorial. De ganze Krater soll en Tutorial duerstellen, well mir komme grad aktuell gutt virun. An ech krut scho e bësse gesot, oh du weess net, esou oh du wäers nach laachen oder kräischen oder béides. Sou, do hu mer elo näischt vergiess. Kucke mer wat elo geschitt. Ah, ech hu keng Bo ja, d'Bomme feelen einfach, ne? Dat ass de Problem. An déi do sinn extrem clever. Just du huet dee lo. Dat ass schonn e Sniper. Ja. Dee lo, oder war dat eng Blos, déi do erofkomm ass? So, mir gi mol, mir trauen eis eng Kéier erof. Ech kucken awer ëmmer nach alles. Ähm, da kommen hei wahrscheinlech schonn eng nei, nei Passage erop. Emo Bacon Burger, Fritt. Ja, also ech weess nach ëmmer net, ech spillt jo nach ëmmer blind, wat op mech hei duerkënnt. Dann awer hu mer elo mol en Checkpoint erreecht an ech si gespaant, wat op mech duerkënnt. Haut awer denken ech nach e méi gemittleche Part, also de Part gëtt elo réischt 120 opgeholl. An ech mengen hei si lo béis Iwwerraschungen, déi elo opploppen, ne? Ah dach, voilà, déi verstoppe sech gutt. Also dat do kenne mer och, déi kënnen einfach esou. Okay, opploppen. An eng oder do sti vläit. Da d'Mauer ukucken. Ja, mir kucken dann haut d'Maueren un. Ähm, an ech fäerte ganz, dat geschwënn an eng Iwwerraschung scho kënnt. Aber mir maache mol eis hei ähm, virun. Loosse mer alles hei op. Op, op, äh, wéi seet een, op. Oh, dat do war scho geféierlech. An elo fäerten ech ganz, datt mer geschwënn Snipere kréien. Ah, et geet nach eng Etage erop, nach besser. Ech kucke mer eng Kéier alles un. Net fir Schriftform, mee einfach sou fir d'Level e bëssen ze analyséieren. Also, et geet hei d'Mauer biergop. Ähm, kucke elo just, ob do näischt méi soss. Well ech wëll alt elo evitéieren, datt vun heiënnen nach sou eng, eng Kinderüberraschung erëm kënnt. Fir do net einfach elo, ähm, ënner ze goen. Mee mir hate lo hei iergendzou awer sou. Hat um Hëllefsdénger, dach do ass eng. Natierlech kann dat elo geféierlech sinn, wa mer déi benotzen, dat mer direkt Bordell kréien. Mee mir maachen et mol einfach. Ok, nach harmlos. Ech hat elo scho mat Sniper nei gerechent. Awer mer schützen eis emol. Benotzen, benotzen de Mister Goofy. Kucke mer mol wat de Mister Goofy do mécht. Ah, de Mister Goofy ass ganz gutt haut. Dat do ware gutt Fritten déi e giess huet. Et gesäit einfach witzeg aus wat en do mat hinne mécht. Also ech maachen och wëll dat do. Mécht elo eppes. Oh, dat war net sou gutt. Mee ech muss dann op de Kapp zilen. Muss elo just vläit bëssen. Oh, dat war elo net gewollt. Probéieren dat do mol einfach. An wann ech de Kapp getraff hu vun hinnen, mécht de Mister Goofy seng Aarbecht. Voilà, an dann hätte mer schon de Level ofgeschloss. Een nach séiere Level, well ech huelen un, dat mer elo awer elo d'Story mol e Boss eppes kënne gesinn. Cola Mister Goofy ze spellen. Also jo, deng Commande steet jo fir all Mënsch op YouTube, sou leeft dat bei eis of. Ähm, an heen weist mer och elo wou et higeet. Also et war dann eng Kéier en, en flott, flotte Level fir elo kuerz wahrscheinlech, kënnt awer Boss giff elo mol schätzen, leschte Kraterlevel dee mer elo erliewe wäerten do ënnen. Da hu mer awer elo hei ofgeschloss, zimmlech féx, zimmlech séier denken ech, wann ech elo kucken wéi vill Zäit ass. An voilà, dat war dann eng onbekannt Gefor am Umarsch. E klenge Intro fir dat wat op eis elo wäert duerkommen. Klappt jo ganz gutt, Nummer 3. Dat sollt dat lescht Kesselportal gewiescht sinn, mee Schütze, hues de net och d'Gefill dat iergendeppes komesch ass? Dat ass ze einfach Splatoon Moment, do stëmmen ech komplett zou. An dat ass ëmmer schonn e geféierlecht Zeechen, wann een och an der Story sot, hues net d'Gefill och dat iergendsgrad eppes komesch leeft? Klappt dat hei? Et geet och duer mat dem, mir mussen hei awer erof, huelen ech un. Kucke mer mol ob dat duer geet. Voilà, dat geet elo duer. An da mat R erëm de Mister Goofy geheien an da geet et virun. Also sinn ech elo gespaant, wat elo geschitt. Do kënnt eppes op eis zou, esou schnell. Okay. Oh. Oh. Uff. Endlech hunn ech dech fonnt. Cuttlefish. Ech wëllt eng Kéier undeiten, mee deen erënnert mech iergendwéi un Breath of the Wild, den Goronen oder wéi déi geheescht sinn, e bësse vum Opbau hier vum vun de Steng hunn ech grad iergendwéi esou an Erënnerung. Mee dat do ass de Captain, also pardon, dat ass den DJ Octario. Meng Okta Oktorianer-Truppe si verschwonn. An ech weess, dass du hannendru stëss. Damit huet hien mëttlerweil e coolen Helm an eng cool Sonnebrëll, oder neie Brëll och. Also jo, d'Brëller a Splatoon sinn och méi méi chic mëttlerweil ginn. An hie weess, dat mir hannendru stiechen. Sou sou. Een Géigner a Siicht, dat ass den DJ Octario. Jo, dat hunn ech iech scho gesot. Splatoon 1 lässt grüssen, Splatoon 2 hat en och erëm säin Optrëtt. Du zitts wéi ëmmer déi nämmlecht Nummer of, hm? Huel den riesen Elektrowalz hei eraus, rück eraus, also gëff en heihinner. Nummer 3, Dee komeschen DJ do ass den Uewermotz, also de Chef vun den Oktorianer, huel der en. Langelt ronderëm a spëtzt seng Oueren. Hei kënnt den neisten, neisten Hit. An domat mécht en eis platt. Also den Octarian H mol N hu mer da elo hei. Also e ganz coole Move. Sinn mol gespaant, ob mer direkt schon an d'Story hei kommen. Dat schéngt da jo schon hei lass ze goen. Ne? Kucken mer, ob schon eppes geschitt. Un d'Späie goen. Okay, do komme mer da lo schon. Also do ass Oldschool. Mir mussen déi lo erëm zréck op e schéissen, ne? Dat kenne mer nach. Do op Faarf. Also dat ass lo näischt Neies nach, mee et ass awer scho cool, datt hie sou eng Roboterdéngens do huet. Wat elo geschitt elo? Klëmmt hien hei? Ech passen op, well net datt en eng Kéier mer fir d'Nues kënnt. Okay, dat ass en neie Move. Okay, oder soe mer esou, de Move ass bësse méi changéiert ginn, esou dat hin an hier gedréins mat den Hänn ass och méi modern ginn. An dat ass awer erëm déi Standardfauscht dann. Also nach net all ze schwiereg dat do, elo mer schonn eng Kéier en Hit krut. Mäin nächste gréissten Hit ass endlech prett an de Rescht konnt ech leider net liesen. An do ass, uh, dat ass Staubsaugermodus. Oh, dat gëtt elo ganz interessant, wat mer elo musse maachen. Do hu mer wéinstens scho mol en Checkpoint hikrut. Oh, dat war elo risky. Dat hunn ech warscheinlech falsch gemaach. Ech hu missen eng Salmini dohinner schmäissen. Okay, dat ass dann déi Ulti. Heen saugt. Okay, gëtt dat do eppes? Hëlleft dat? Ech weess et grad net méi. Ech hunn ze wéineg Tënt. Fuck. Okay, sorry fir den Ausdrécker, mee ech si grad e bëssen iwwerfuerdert. Wat mécht de Salmini elo? Ah, mir hunn elo zougemaach. Elo kann ech dann einfach erëm viru. Also Mister Goofy geet grad do e bëssen ab. Do déi Hand geet erëm zréck, mee dat ass scho coole Staubsauger-Move. Geet dat och en Insekt géint sinn an schön, datt mer lo einfach d'Passage erëm bestan hunn an einfach mussen d'Hand awer erëm zréck maachen. Op d'Faarf natierlech och e bëssen oppassen an sech sou dann selwer Mäi Salmini gouf domadder zréckgeschlagen. Okay. Ech hu warscheinlech eng Passage elo schonn ze vill gemat, mee ech muss och e bëssen analyséieren, well deen Dossier awer robust grad dat wat mer hei hunn vun der éischter Welt. Do geschitt elo näischt, mee de Staubsauger ass emol erëm zou, dat musse mer héchstwahrscheinlech maachen. Da kann ech hei awer elo erëm eng Faarf drop knëppen an hien erëm schloen. Wahrscheinlech 3, 4 mol an dann hu mer erëm eng Passage. Dat sinn typesch Passagen, dass de muss ee Level, also 3 mol esou en Hit maachen. Esou, an erëm zréck mat dir. An dann ass déi zweet Kéier, wou mer an Ejectile kënnen ofschléissen. Dann hu mer schonn erëm ee Move méi gemaach. Esou. Elo gëtt e richteg salty. Schön, elo geet all Öffnung do op. Checkpoint. A lo huet e wierklech Volldampf. Wäert ech guer näischt kënne maachen. Ech muss einfach flüchten, huelen ech un. Ja. Oh, gëtt och nach esou Schallwelle vu sech of. Ganz interessant. Ëmmer hei erëm afierwe, schéi brav. Salmini erëm dohinner schmäissen. Quitte datt de Salmini, ass e grad, ah, den hëlleft mer schonn, tiptop. Also dat hunn ech scho direkt gemierkt, datt ech eppes muss dohinner geien. Mir hu keng aner Méiglechkeet wéi Bommen. Muss just hei grad elo fortkommen. Do si sou Schallwellen. Ech mengen, ech muss do eng Kéier wierklech driwwer sprangen, ne? Sou, an dat huet erëm gehollef. Dat ass scho e coole Move. Also ech, wat ech wierklech do erduecht hat, dat mer hei e Boss elo géife kréien, wéi deen Toaster oder sou, wéi fréier ëmmer. Deen hat jo och säi Comeback a Splatoon 2 gemaach. Hunn ech alt och gehofft, dat hien hei elo säin Comeback erëm géif maachen. Mee en huet och hei sou eng Schall-Déngens. Gesitt der elo vläit hei. Do muss ech dann eng Kéier sou driwwer sprangen, huelen ech un. Oder et ass einfach, okay, dat war elo ze lues. So, ist halt Mister Goofy, du muss erëm einen Asaz maachen. So, dat war close. Dat geet leider schon net duer. Dat, ech menge si schon ze lues. Okay, dat do war elo gutt. Da muss man einfach erëm oppassen. Méi coole Roboter, deen sech déi DJ Octario elo iwwer d'Joeren do opgebaut huet. Geet dat do duer? Jo, dat geet duer. Guck mal, kënnt eraus an dann misst normalerweis d'Logik sinn, eng drëtt Kéier geet duer. Voilà, an dann hu mer schonn eng Kéier ähm, all Kéiers wéi bedauerlech, hu mer schonn hei de Roboter vum DJ Octario zum Zerstéiere bruecht an DJ Octario Lidd léiert erëm fléien. Sinn elo gespaant wat elo geschitt. Elo steet e mol einfach op gemittlech. Oh lo to lo schwätzen déi matenee what? Okay. Umf. Dat ass net fair. Deng Ausrüstung ass vill ze staark. Dat war eng schwaach Virstellung Octavio. Deng Setlist gëtt ze lues al. An du selwer vläicht och Kolleg, mäi gudde Frënd. Dat ass einfach esou den, den Humor vun dem Spill, dat eise Captain Kuttkrich ëmmer seet, du gëss al, DJ Octavia. Do hu sech einfach zwee Kollege fonnt. Ähm, a mol ganz éierlech, dat war vill ze einfach. Als häss de d'Kraaft vun engem risen Elektrowälz guer net zou der geholl, ugezaapt. Hal dach deng Tentakel stëll. Dës Kéier hunn ech se wierklech, wierklech net geklaut. Hä? Du hues se guer net? Dat heescht de ganze Kampf war elo fir näischt, oder wéi? A wéi, wann s du et net bass, wee war et dann? What? Okay, da sinn ech emol gespaant. Oh. Okay. Nummer 3, rett mech. Äh, jo, géif ech och gären, mee ech verléieren och mat grad meng Schung. A mir kommen an eng aner Dynastie, an eng aner Welt, an eng aner Ebene, hunn ech d'Gefill. Oh, oh, oh. Do si se. Dat do gëtt net schéin. Nintendo presentéiert, ok, mir kommen also elo mol nach Splatoon 3 iwwerhaapt dran. Oh, nice. Richteg nice dat do. Eng komplett nei Splat... Lol. Dat heescht Splatoon 3 geet elo mol eréischt lass. Eieieiei. Also mir hunn 3 Parts einfach Tutorial hei gehat, huelen ech un. An ech giff soen, Sorry fir de Cliffer Eric, mee mat deem dote Bild starte mer och déi nächst Episod eréischt. Soen ech Merci fir d'Nokucken. Dir hutt da lo an dëser Episod den DJ Octario vläit fir d'lescht gesinn. Et geet eng nei Ära bei Splatoon lass. Merci och fir den Eric fir nozekucken. Welcome to Hell schreifs du nach. Jo, ech kucke mol ob dat do d'Hell gëtt oder ob dat do einfach en epesche Battle gëtt. An ech muss scho soen, vun der Story hier, Ech si lo scho fir déi nächst Wochen an lo geet et mol eréischt richteg lass an merci fir d'Nokucken, bis nächst Kéier, ciao ciao.